Si se deja comida cerca de la arena húmeda, es posible que veas un extraño gusano salir desde debajo de la arena. Este gusano vive en túneles bajo la arena y no puede ver. Los pescadores suelen usarlo como cebo porque muchos peces se sienten atraídos por él. Al final, estos gusanos son una parte natural del ecosistema marino y desempeñan un papel importante en la limpieza y oxigenación de la arena. Su presencia no está relacionada con la comida o los restos de alimentos, sino con todo un estilo de vida bajo la superficie. Comprender estos detalles nos ayuda a apreciar mejor la naturaleza y a entender que cada criatura tiene su propia función, aunque rara vez la notemos. Dale me gusta, comparte, sígueme y espera más contenido.